Tervitus, olen Raido Kust ja selles videos vaatame lähemalt lehtede loomist. Lehtede loomisel me mõtleme enne kõike mudelist projektdokumentatsiooni koostamist, mis tihtipeale taandubki paberilehtedele, kuhu on siis kokku koondatud erinevad vaated. Seega lähemalt me loome jooniste lehed, mis siis kaasavad endas mudeli vaateid, lisaks õpid tundma ka printimise seadistust, ning oskad eksportida jooniseid näiteks AutoCAD TVG formaati. Lehtede seaded võid paika panna kas projekti alguses või hetkel, kui sul neid reaalselt vaja läheb. Sa võid need salvestada ka mallprojekti, template project, ja seega on need saadaval projektist projekti koheselt, kui need peaks vaja minema. Vaatame kõigepealt lehtede loomist ning vaadete lisamist lehtedele. Selleks avame näite faili creatingsheets.rvt. Liigun ribapaanile View, sektsiooni Sheet Composition ja teen klikki töövahendil Sheet. Siin nimekirjas näen ma erinevaid lehemalle, mis on hetkel projektis saadaval. Valin A0 metric ning klikin OK. Koheselt kuvatakse mulle lehevaade koos vaikimisi kirjanurgaga, mis siis sellest mallist loetakse. Kui ma vaatan Project Browser paletti ning keskendun sektsiooni Sheets, siis ma näen, et uus leht kannab nimetust hetkel A205 Unnamed. Teen sellele ka parema klõpsu ning valin Rename. Kuvatakse dialog, mis koosneb kahest osast, lehe number ja lehe nimetus. Ning muudan neid vastavalt kui A101 ja nimetus First Floor Plan. Okei. Seda lehte on mul võimalik hakata kujundama väga lihtsalt. Nimelt, Project Browser paletti vahendusel valin näiteks 01 Entry Level, idee topelt klõpsu, küll aga hoian all lihtsalt vasakud hiireklahvi, kui olen lehe peal, siis lasen vasaku hiireklahvi lahti. Seejärel saan ma paigutada antud vaate lehe peale, tehes vasaku klikki. Vaikimisi tulevad kõik vaated sellise skaalaga, mis on määratud konkreetse vaate juures. Mul on võimalik seda mõistagi muuta erinevat moodi. Näiteks võin aktiveerida selle vaate tehes selle sees topeltklõpsu ning nüüd näen View Control Bar ribal skaala tähist 100-le, võin võtta siit hüpikust näiteks 1/200-le. Seda sama saan muuta ka propertise paletti vahendusel View Scale. Kui skaala on muudetud, teen topeltklõpsu sellest vaatest väljapool ja kui ma teen lihtsalt ühe vasaku kliki selle vaate perimeetril, siis saan redigeerida peale skaala muutmist ka vastava joone pikkust, mis siis just kui kuvatakse vaikimisi minu vaate all koos vastava vaate nimetusega. Lisan veel ühe vaate enda paberilehele, täpsemalt Elevations Building Elevation sektsioonist. Teen ühe vasaku kliki selle South vaate peal ja selle asemel, et hiljem hakata skaalat muutma, võin ma teha seda enne tirimist. Nimelt, South on valitud, Propertise paleti sektsioonist, valin 100 asemel 1/200-le, Apply. Ja nüüd tirin selle South vaate paberilehe peale. Paigutan näiteks selle siia paremale poole. Valin Project Browser paletilt ka West vaate, muudan ära View Scale 1/200-le ja seejärel nihutan selle lehevaatele, näiteks siia. Ja võibolla nihutan nüüd enda plaanilise vaate siia paremasse ülanurka ning joondan enda vaated selliselt, et nad natukene paremini haakuks minu plaanilise vaatega. Muuhulgas ma panen tähele, et minu West vaade omab teissugust visuaalset stiili, aga saan seda muuta, kui teen topeltklõpsu, lähen nii-öelda vaate sisse, seejärel on aktiveeritud jällegi töövahendid View Control Bari peal ning valin siit Visual Style Hidden Line ning teen topeltklõpsu vaatest väljapool. Võin veel lisada teisigi vaateid enda paberilehele, näiteks Sections Building Section, Sections Through Stairs 1/200-le ja tirin enda paberilehele. Lisaks ka Sections Wall Section, Wall Section at Concrete A, veendun, et skaala oleks 1/200-le ning tirin selle samuti joonise alasse. Ning lisaks ka 01 Prep Dish Callout, tirin ka selle paberilehele. Kuna minu vaated on osaliselt erineva skaalaga, aga nad kõik paigutuvad hetkel ühele lehele, siis ka plaaniliste vaadete või sõltub, kus siis meie sümbol on lisatud. Selle sisu muudetakse koheselt, kui mingi vaade on lisatud lehele. Näiteks minu plaanilisest vaatest on tehtud lõige. See lõige on siis Section Through Stairs. Ja kuna see asub paberilehel numbriga A101, siis kuvatakse see vastav info ka siin, A101. Ja tegemist on siis selle lehe neljanda vaatega, sellest ka number 4. Kui ma teen Sheets All ja A101 siit risti lahti, siis ma näen ka siin nimekirjas kõiki neid üksikuid vaateid. Ja need on lihtsalt referentsid meie vaadetele Project Browser ülejäänud sektsioonides.
Avan nüüd Ceiling Plan sektsioonist 01 Entry Level. Muudan selle skaalat kui 1-200. Oletame, et ma soovin nüüd seda lisada ka ühele lehevaatele. Näiteks teen topeltklõpsu A101 peal uuesti, redigeerin võibolla siin nende vaadete paigutust veidi, Ceiling Plans Entry Level, osakut nuppu all hoides, tiirin selle siia paberi lehele. Ja lasta jääb hetkel siit perimeetrist välja. Kui ma nüüd lähen ja avan teise lehe, näiteks A201 Reflected Ceiling Plan, teen topeltklõpsu ja püüan sama laeplaani 01 Entry Level lisada ka sellele lehele, tirides osakut nuppu all hoides, siis kuvab Revit mulle vea teate ja lühidalt see räägib sellest, et vastav vaade on juba lisatud mõnele teisele lehele. Kokkuvõtvalt üks vaade saab asuda vaid ühel lehel. Välja arvatud legendivaated. Legendivaateid saab paigutada mitmele erinevale lehele. Nüüd vaate eemaldamiseks lehelt, ma sulgen kõigepealt selle dialoogi, võime Sheets All sektsioonist, siin kus on A101, teha Reflected Ceiling Plan 01 Entry Level peal parema klõpsu ja öelda Remove from Sheet. Ja nüüd uuesti proovida Ceiling Plans 01 Entry Level tiirida see siia lehele. Näen, et nüüd see õnnestub. Teen seda sama ka lõikevaadetega. Ehk eemaldan nad A101 pealt, Remove from Sheet, ja ka siis järgnev Remove from Sheet. Ning avan A301 Sections ning tiirin vastavad lõiked hoopis sellele paberilehele. Nii pea, kui ma tõstan mingid vaated teisele lehele, kui ma avan näiteks 01 Entry Level, muutub ka see info vastavas tähises. Nüüd ma näen, et lehe number on A301. Aktiveerin uuesti lehe A201. Ribapaanil View, Sheet Composition, valin Guide Grid. Dialogis Assign Guide Grid, klikin lihtsalt OK. Selle võrgustiku näol on tegemist mitte printitava võrgustikuga, mis aitab vaateid lihtsamini joondada. Project Browser paletil, sektsioonis Ceiling Plans teen, lihtsalt ühe vasaku klikki 01 Entry Level peal ning valin View Scale kui 100. Panen tähele, et vastav vaade siin paberilehel muudab samuti suurust. Selleks, et seda vaadet paremini joondada, võin kasutada ka näiteks Move käsku. Võibolla soovin joondamist teha selle hoone alumise nurga järgi ja seejärel siduda see mõne võrgustiku ristumispunktiga. Project Browser paletilt sektsioonis Legends valin RC-Legend, osakut nuppu all hoides, tirin ka selle ja paigutan lehe ülesse vasakusse nurka. Kuniks see vaade on endiselt valitud, propertise paletil ma valin ümber selle tüübi, täpsemalt siis Node Title, ehk siis eemaldan ära selle lisainfo, mis on selle vaate all siin vaikimisi. Lisan veel ühe uue lehe View ribabaanilt, klikin Sheet, dialogis New Sheet, veendun, et oleks valitud A0 metric ning klikin OK. Nimetan nüüd selle lehe ümber kui Rename A202 Second Floor RC Põh. Okei. Okay. Aktiveerin ka Guide Grid. Siin dialogis klikin lihtsalt OK. Project Browser paletilt leian 02 Floor Ceiling Plan sektsioonist, tiirin selle paberilehele ja paigutan võrgustiku ristumispunktidega. Lisan ka legendi, RCP Legend, tiirin vaatele ja muudan selle tüübi kui Node Title. Panen tähele, et propertise palett selle konkreetse lehe kohta Other sektsioonis näitab ka parameetrid Guide Grid ning siit ma saan selle kuva soovi korral ka välja lülitada. Ma sulgen vastava lehe A202 ning vaatel A201 peidan võrgustiku. Propertise paletil valin Guide Grid None ning Apply. Valin nüüd lehe A101 First Floor Plan. Kuna ma osaliselt eemaldasin siit vaateid, siis oleks ju mõistlik need, mis järgijaid ka veidi paremini ümber paigutada. Esmalt valin vaate, mis kannab nimetust 01 Preptish Callout. Selle vaate number on hetkel 6, aga propertise paleti vahendusel annan sellele väärtuse 4, klikin Apply ning vastav number muutub ka siin lehe vaate osas. Valin sellel lehel kõik 4 vaadet ning seejärel propertise paletil muudan ära tüübi, tehes lahti hüpiku ning valides siit Viewport 1. Mis muutus? Muutus muidugi see info, kuidas kuvatakse seda lehe vaate all. Ja seejärel teen klikki kuskil tühjas alas ja seejärel paigutan neid vaateid ehk veidi ümber. Lisame sellele lehele nüüd ka uste spetsi. Project Browser paletil, Schedule Quantities ning Door Schedule. Vasakut nuppu all hoides tõstan selle siia lehele. Mul on võimalik seda pikka tabelit poolitada, klikides selle tabeli servas oleval nupukesel Split Schedule Table. Kasutades omakorda Control sümbolit, võin seda vaadet ka veidi nihutada, nii et ta ei kattuks ehk teiste objektidega. Lisaks saan siin lehevaatel olles muuta ka veergude laiuseid. Näiteks võin ma soovida, et Fire Rating ja Comments veerus see info oleks siin üherealiselt.
Selleks ma kasutan vastavat kolm nurka, et tirin vastava veeru veidi laiemaks. Ka fire rating teen seda sama, et tirin veidi laiemaks. Mul on võimalik seda poolitust selles tähenduses redigeerida, et kui palju ma soovin suunata teise tulpa. Selleks kasutan Ctrl nupukest ja kui ma tirin seda veidi ülesse poole, siis ma näen, et rohkem ridu läheb nüüd teise tulpa. Project Browser paletilt leian Sheet List ehk lehe nimekirja ning tirin selle enda lehe vaate ülemisse vasakusse nurka. Ning redigeerin jällegi veergude laiuseid nii, et see info oleks mahutatud ühele reale. Hetkel ma näen, et selle nimetus on Sheet List, kuid niipea kui ma näiteks Project Browser vahendusel võtan Rename ja panen uueks nimeks näiteks Index to Drawings Enter, siis muutub vastav nimetus ka minu lehe vaatel. Panen tähele, et lehed A101 ja 202 ei ole kuvatud ühegi alamgrupi all. Klikin kuskil tühjal alal, et valik tühistada, seejärel olen endiselt A101 lehe vaatel ja propertise paletil tekst sektsioonis on Sheet Group ja siit tüpikust võtan lihtsalt Architecture. Panen tähele, et nüüd minu A101 lükatakse õigesse alamgruppi. Valin lehe A202 ning ka selle Sheet Group lisan kui Architectural Apply. Liikudes tagasi A101 peale, ma näen, et nüüd lohisevaid ja grupita lehti enam ei ole. Järgnevalt vaatame kirja nurga redigeerimist muutmist. Esmalt liigun ribapaanile Manage, Settings sektsioonis klikin Project Information ja vastavas dialoogis muudan ära mõned vaike väärtused. Seda infot kuvatakse siis ka kirja nurgas. Project Issue Date, veendun, et see oleks 1.10.15. Project Status, Issued for Permit, Plant Name, Solutions Incorporated, Project Name, Training Center ning Project Number 1.10.14. Olles veendunud, et need on selliselt paika seadistatud, klikides OK, siis need muudatused on koheselt näha ka kirjanurgas. Samas ma panen tähele, et selles kirjanurgas osa silte või teksti kattub üksteisega. Et seda muuta, pean ma muutma kirjanurka kui perekonda. Ehk siis see info, mida mul kirjanurga tähenduses kuvatakse, see kuulub Reviti perekonda ja seetõttu väga lihtne on seadistada just endale meelepärane kirjanurk, mida erinevatel lehtidel siis kasutada. Et seda teha, valin kirjanurga ja seejärel teen topeltklõpsu, et liikuda perekonna redigeerimise režiimi. Valen tähele, et nüüd on avatud A0 metric.rfa. Klikin File ja seejärel Save As, Family ning salvestan selle enda projekti lähtefailide kataloogi A0 metric.rfa. Save. Seejärel keskendun kirja nurgale ja esmalt valin Client Name. Tegemist on siis sildiga, ingliskeeles või Reviti tähenduses label ja mul on väga lihtne muuta ära selle esitusstiil jällegi propertise paleti vahendusel, kuna erinevad sildid võivad baseeruda erinevatel tüüpidel ja tüüp siis kaasab näiteks parameetri teksti kõrgus, teksti font ja nii edasi. Soovides seda teksti väiksemaks muuta ja omades juba vastavad tüüpi propertise paleti vahendusel, on seda väga lihtne teha. Valin näiteks 13 mm asemel 8 mm. Valin seejärel Project Name sildi. Kui ma sobivat varianti siit nimekirjast ei leia, saan klikida Edit Type nupul ja olemasolevat kopeerida klikides nupul Duplicate. Annan seejärel iseloomuliku nimetuse, näiteks 13 mm stylus B-tõh ja klikin OK. Nüüd muudan ära ka vastavad parameetrid või kontrollin nende kehtivust. Esmalt tekst font, otsin siit lahtrist stylus BT ja klikin selle, jätan teksti suurus siis 13 mm. Klikin seejärel OK. Lisaks lülitan sisse ka bold kastikese apply ning OK. Juhul kui see tekst nüüd kipub mul jooksma teise teksti sisse, siis võin proovida näiteks, et laiendan veidi seda, et ta mahuks paremini ära, aga samas tagades, et ta muidugi ei jookseks üle nende joonte. Ma võin soovida ka uut parameetrit lisada siia kirja nurka. Need olemasolevad on siia perekonda lisatud siis läbi Create paani ja käsu label. Label on parameeter, tekst on siis staatiline tekst. Näiteks staatiline tekst on project number, mis on alati siin kui kindel tekst ja seejärel, mis muutub, on number, kuupäev ja nii edasi. Seega neid muutuvaid asju kirjeldame läbi label töövahendi. Klikides label ja lisades näiteks project name kõrvale uue sildi, nüüd kuvatakse Edit Label dialog ja Category Parameters tulbast. Kerin alla poole, kuni saan valida Project Status. Klikin nupul Add Parameters to Label. Klikin OK, et sellest dialogist väljuda ning Project Status
Peaks siis olema pööratud 90 kraadi, kasutan vastavat objekti punkti, et seda teha. Vajutan Escape klahvi korduvalt, et töövahendist väljuda. Valin uuesti selle Project Status ning paigutan selle nüüd veidi paremini Project Name kõrvale. Samas veendudes, et see oleks siis ühe reaalise tekstina. Kui ma nüüd soovin rakendada seda tehtud muudatust enda projektis olevatele kirjanurkadele, siis valin Family Editor sektsioonist Load into Project and Close. Klik. Minu käest küsitakse üle, kas ma soovin salvestada A0 metric RFA perekonda. Ja soovin. Seejärel kuvatakse dialoog, mis lubab mul olemasoleva perekonna, mis on siis sama nimeline, üle kirjutada tehtud muudatustega. Ehk siis valin Overwrite, see existing version and its parameter values. Ja nüüd näen, et see pilt muutub ka siis minu kirjanurgas. Kui peaks juhtuma, et endiselt on minu tekst siin näiteks kaherealisena, siis see tähendab, et ma pean redigeerima vastavat perekonda jällegi. Näiteks korrigeerin issued for permit, teen topeltklõpsu ja kuna hetkel on ilmselt see tekst siin liiga lühikese alana määratud, teen selle pikemaks ja võib-olla ka project name'i venitan veidi laiemaks. Jällegi load into project and close, klikin yes ja soovin üle kirjutada küll ning overwrites existing version samamoodi ka siin. Nii et see tekst nüüd mahub ilusti ühe reaalisena ära. Kui osa parameetrid, mida kirjanurgas kuvatakse, on projektipõhised, näiteks projekti nimetus, tellija, siis osad parameetrid on lehepõhised, näiteks lehenumber või näiteks koostaja. Kontrollija. Selleks, et neid väärtuseid muuta, ma valin kirjanurga ja eeldame hetkel, et kõikide lehtede juures tahan seda teha. Teen parema klõpsu, seejärel Select all instances in entire project ja nüüd propertise paletil veendun, et drawn by on võib-olla minu nimetähed ning checked by panen näiteks lühendi ADK. Vajutan apply ja need väärtused kuvatakse nüüd kõikides projekti kirjanurkades. A101, kui teen topelklõpsu A201 peal, siis on need väärtused ka siin uuendatud. Järgnevalt vaatame lehtede printimist. Kui mul on leht siin üle ekraani, näiteks A101, siis printimiseks saan kasutada file, print ja omakorda print. Mõistagi saan printida oma arvutist kättesaadavatesse printeritesse, ehk siis paperi peale, aga printida ka näiteks PDF-formaati. Nüüd selleks, et PDF-formaati printida, peab mul olema eelnevalt installeeritud vastav PDF-i printeri driver. Kui sa ühtegi PDF-printerit siit nimekirjast ei leia, siis võid vabalt installeerida mõne tasuta variandi, näiteks otsides Free PDF või Qt PDF Writer. Nendest eksisteerivad siis vabavaralised versioonid, installeerides need enda arvutisse, sa saad edaspidi kasutada neid, mis tahes tarkvarast PDF-failide loomisel. Mina hetkel kasutan Adobe PDF driverit, seejärel file sektsioonis saan ma märkida, kas soovin mitut erinevat vaadet lehte printida ühte faili ning print range sektsioonis saan valida mitte siis ainult konkreetselt hetkel avatud vaadet, aga selected views sheets, seejärel klikin nupul select, valin esmalt check none, show sektsioonist eemaldan linnukese viewsest, et saaksin keskenduda ainult erinevatele lehevaadetele, mis mu projektis eksisteerivad, ning nüüd klikin nupul check all. Samas jätan välja ID1, ID2 ning S1 ja S2. Klikin nupul save as ja annan sellele nimetuse kui architectural, klikin OK. Selle liigutusega ma saan eelsalvestada mingi konkreetse lehegrupi sheet set ja seeläbi edaspidi lihtsamini valida mind huvitav lehegrupp ja kiirelt kogu see maht välja trükkida. View sheet set dialoogis klikin OK, seejärel print dialoogis settings sektsioonis klikin setup, kus ma saan siis kontrollida erinevaid printeriga seotud sätteid, mis võivad määrata ka välja trükitava lehe kvaliteeti. Kuna meil on hetkel valitud PDF-i printer, siis need on omased just PDF-failidele. Olles kontrollinud, klikin OK, et sellest dialoogist väljuda. Enne printima asumist veendun uuesti, et ma soovin nad kombineerida ühte faili, combine multiple selected views. Klikides OK, kuvatakse dialoog, save PDF file as, valin näiteks desktopi, jätan vaikimisi nimetuse, creating sheets.pdf ja klikin save. Seejärel toimub minu lehevaadete väljatrükk ühte PDF-i. Lehevaateid saan ka väga lihtsasti eksportida teistesse CAD formaatidesse. Selleks valin file, export, CAD formats ning näiteks DVG. Dialoogis DVG export klikin nupul modify export setup. Selles dialoogis paneb paika, mismoodi seotakse Revit objekt DVG faili kihiga
Lisaks saad määrata fonte, piirutusi ning jooni. Klikin OK. Nimekirjas Export. Valin Architectural, sellise nimekirja me eelnevalt salvestasime, enne kui PDF-i hakkasime tegema. Ning Show in List valin All Views and Sheets in the Model. Saan seejärel valida, milliseid vaateid soovin eksportida, lisades linnukese Include Veeru kasti. Klikides nupul Next, kuvatakse juba dialoog, kus on valida asukoha, kuhu siis need DVG failid luuakse. Näiteks näidisfailide kataloogis lisan võibolla uue alamkataloogi, panen ehk nimetusega DVG Export ja klikin OK. Kui ma nüüd vaatan vastavat kataloogi, kuhu ma need DVG eksportid tegin, siis kuvatakse mulle järgmine nimekiri erinevatest failidest. Nii väga lihtsalt ja kiirelt saan soovi korral enda Reviti vaateid eksportida teistesse formaatidesse. Kui ma peaks aga soovima eksportida 3D-esitust, siis ma valin lihtsalt 3D-vaate ja sellisel juhul on ka DVG failis meie projektist 3D-mudel, mis mõistegi kasutab AutoCAD 3D-komponente ja ole selles tähenduses, nagu ta Revitis on, intelligentne. Sellega oleme edukalt lõpetanud ka käesoleva näite, mis enne kõike keskendus lehtede loomisele.